Ua ntej kws kuv yuav coj peb cog lug kws kawm Vaajtswv txuj lug ca peb koom sab, kuv coj peb thov Vaajtswv rua rua. Peb qhov muag, peb Vaj Leej Txiv ua koj tsaug, peb nyob rua lub neej naj nub nyob nwg nuav tab tom raug tab tom yoog puab yuam caij tsuj dag ntxag peb nam txiv kev txwj nkawm sim hlub kuas txuj kev sim hlub tu moog. Kuv Vaj Leej Txiv kuv ua koj tsaug kws koj muab lub sij hawm nuav rua kuv, muab Vaajtswv muab koj le txuj lug cob qha rua koj cov me nyuam ntawm nuav, kuv puab khaws tau cov lug ntawm nuav coj moog xyum ua puab lub neej. Txawm has tas yog ib txha yog coj tau lawm los kuas nwg txuj kev kws txwj nkawm haj yam luj hlub, tab sis yog ib txha ho tseem coj tsi tau tau los kuv Vaj Leej Txiv thov koj paab kuas nwg txuj kev ntseeg kuas yuav nwg khaws tau koj le txuj lug ntawm nuav. Kuv Vaj Leej Txiv kuv ua koj tsaug, thov qhuas peb Vaj Leej Txiv koj lug ntawm Yexus Khetos lub npe, Amees. Mas kuv nug kuv has rau nej, tau kuv nug li na, kuv has tau kuv muab zaj no coj lug qha kuas yog vim yog muaj ntau heev, muaj ntau kws hu tuaj rua kws wb nam txiv mas tas kuv tus quas yawg mas haus dlej haus cawv thaam luag nkauj mas tsi xaav lug tsev li le, ua rau kuv nyuaj sab kawg nkaus es kuv tus quas yawg tseem moog thaam puab nam quas puj lawm hab. Tseem moog thaam puab nam quas puj es tseem, nim no kws tseem hais kuas puab quas puj nrauj, kuas puab tus quas puj nrauj puab tus quas yawg es kuv tus quas yawg yuav moog yuav hab. Mas yog li no muaj qee tug, muaj qee tug quas yawg mas nwg has tas, has li no, nwg has tas kev txwj laug, thov koj paab thov Vaajtswv paab rau kuv tus quas puj. Kuv tus quas puj ca le kws yuav moog yuav ib tug nam quas yawg, yuav moog yuav puab ib tug nam quas yawg li le, yuav tseg kuv cov me nyuam tseg ca, kuv quaj quaj thov los nwg yeej tsi kaam li. Mas yog li ntawd kuv xav li kws yuav muab Vaajtswv txuj lug ntawm no coj lug qha peb. Mas Vaajtswv txuj lug nyob rau ntawm kws Yauhas tshooj 10 nqe 10 mas Vaajtswv txuj lug tau has tas Tswv Yexus tas thaum dab Ntxwg Nyoog tuaj mas tuaj nyag tuaj tua ua kuas puam tsuaj puas zog, tab sis kuv lug yog ua kuas mej tau txuj sa hab tau lub neej nplua mag. Mas peb saib os, peb saib peb cov nam txiv kev txwj nkawm naj nub nwg nuav nyob rau Nplog teb Thaib teb, nim no kws cov kws hu tuaj rau kuv na, feem ntau lawm, mas has tas tus quas yawg mas moog, nim no kws moog ua hauj lwm nraag Suav, es nim no kws moog thaam tau hluas nkauj, moog thaam tau, moog thaam puab nam puj ntsuag, moog thaam puab nam, moog thaam ib tug nam puj nrauj, moog thaam, tseem moog thaam puab nam quas puj hab. Mas quaj, mas quaj kawg. Mas yog li ntawd, cov ntseeg, Vaajtswv txuj lug ntawm no na, kuv muab coj lug qha, qha rau peb txuj lug ntawm no tsi yog kuv, tsi yog Tshaaj Tuam cov lug. Txuj lug ntawm no yog Vaajtswv txuj lug, yog peb yuav, kuv coj peb coj lug mloog, moog kawm Vaajtswv txuj lug ua ke, qhuab qha peb cov nam txiv kev txwj nkawm txuj kev sib hlub saib zoo li cas. Thaum kws koj hab koj tus quas yawg mej lug, mej yuav lug sib yuav na, koj tus quas yawg los yog koj nyob nyob koj tus hluas nraug, koj tus hluas nraug tuaj koj pum dheev mas o, ntxim nyam kawg. Nwg pum dheev koj los cog koj yuav ntxim nyam tag npaum. Nwg ca le kws nrug koj sib txuas lug, koj ca le kws sib txuas lug, puv koj lub sab mas koj xav tas kheev lam tau tug nuav, tau tug nuav rau quas yawg. Koj tus txiv neej los koj xav tas, tus hluas nkauj los zoo luaj, cas kheev lam kuv lam tau nwg coj lug ua kuv quas puj saib lauj. Mas thaum kws nwg pum dheev mas nwg lub sab mas twb toog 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 no lawm. Mas thaam ze zuj zug, ze zuj zug ua cas koj has lug rau kuv los has lug luag ntxhi, kuv has lug rau koj los cas yuav mus has lug luag ntxhi. Mas yog li ntawd, thaum kws tus hluas nraug taij puag koj yom, taij puag koj has tas koj pam kaam kuv puag koj xwb na, los ua ntej nwg tsis kaam lawm, tsis kaam lawm, txhob li ntawd txoj txaj muag mas taij muag taij lug ces tus hluas nraug cia li, tus quas puj, tus hluas nkauj cia tas puag los puag mas sis puag twb ywm xwb lais no los. Thaum kws tus hluas nraug puag hluas nkauj lawm mas ua cas yuav mus zoo tag npaum, yuav mus zoo sab tag npaum, puag koj lawm mas ua cas yuav mus ua paa tsis tsheej paa li lawm, ua cas ib ce tshee na li lawm. Mas meb ca le kws, nim no xav tas koj nyam kuv ua luaj, kuv nyam koj ua luaj, ca le kws lug sib txi sib yuav ua txwj ua nkawm li lawm. Tab sis naj nub nwg nuav mej ob nam txiv puas zoo li ntawd lawm? Naj nub nwg nuav yog vim li cas Vaajtswv txuj lug ntawm nuav hnub nuav kuv qha rau peb mas Yog qhuab qha tus quas yawg kws koj moog thaam puab tug quas puj xwb, tsis yog thaam nkauj, tsis yog thaam dua tij puj ntsuag tej ntawd. Hnub no kuv qha koj yog qha tug nam tsev kws koj mus nyag thaam puab tug quas yawg. Mas yog ntawd koj tseem mus nyag thaam, koj hu maiv hu, nyag thaam hu maiv kws koj tug quas yawg tsis paub. Koj tug quas yawg, tug quas yawg kws koj nyag thaam hu maiv koj tug quas puj tsis paub. Koj muaj koj ib tug Facebook, koj quas puj muaj koj ib tug Facebook. Koj quas puj thaam tsuag tsuag, koj quas puj muab lwv tawm. Koj tug quas yawg los thaam tsuag tsuag, nws muab tshu tawm tsis pub leej twg paub. Mas yog li ntawd, hnub no kuv yuav muab Vaajtswv txuj lug ntawm no coj lug qha rau koj na. Coj lug qha, txuj lug ntawm no tsis yog tsheej tuam cov lug. Txuj lug ntawm no yog lug, yog Vaajtswv txuj lug kws yog lug ntawm Vaaj Ntxwv Xalumoos, nws yog ib tug tuab neeg kws txawj ntse tshaaj plawg hab yog tug tuab neeg kws nplua nuj tshaaj plawg. Mas nws cov lug qhuab qha ntawm no yuav lug qhuab qha koj yog tug txiv tsev, koj yog tug nam tsev kws ua lub neej tsis ncaj tsis nceeg, pheej mus thaam luv quas yawg, pheej mus thaam luv quas puj. Es saib Vaajtswv txuj lug ntawm no has li cas. Mas yog li ntawd, peb mus saib ua ke os. Vaajtswv txuj lug ntawm no yuav tshev koj, twb yog tshev koj yuav qhuab ntxuag kom koj rim ntawm dab ntxwg nyoog lub hwj chim os, yuav rim ntawm cub hluav taws kws tsis paub tuag, tsis paub taag ib sim neej li ntawd. Mas yog li ntawd nyob ntawm Paaj Lug tshooj 1 ntawm no nws has li no na. Ua zoo noog kuv lub tswv yim hab kuv tej kev txawj ntse, koj txhaj yuav paub coj tug cwj pwm zoo hab tej lug kws koj has yuav qha tas koj yog tug kws txawj ntse. Vaajtswv txuj lug ntawm no, Vaaj Ntxwv Xalumoos has tas kuv yog tug txawj ntse os. Kuv txuj lug ntawm no kuv qha rau koj tug me tub, koj yog tug tuab neeg ruam koj tsis paub mog. Koj tsis paub koj txhaj le kws mus thaam puab quas puj na. Koj tsis paub koj txhaj mus coj koj lub cev mus ua phem ua qas na. Koj yuav tsum kawm txuj kev txawj ntse ntawm kuv kws yog Vaaj Ntxwv Xalumoos. Vaaj Ntxwv Xalumoos txuj lug ntawm no yog Vaajtswv txuj lug. Vaajtswv txuj lug ntawm no qha has tas txuj lug kws kuv qha koj yog txuj kev txawj ntse os. Koj kawm, koj kawm es koj xyum tej lug kws kuv qha koj, es koj txhaj le kws yuav txawj ntse os. Cov lug kws koj has tug yeej yaam tug cwj pwm koj ua txhaj le yog tug cwj pwm ntse, txhaj le yog tug yeej yaam ntse, txhaj le yog kws cov lug ntse os. Mas yog li ntawd cov txiv tsev hab nam tsev, cov lug ntawm no tsis yog has qha rau koj tug quas yawg, cov lug ntawm no tsis yog has qha rau koj tug quas puj xwb. Mas Vaaj Ntxwv Xalumoos ntawm no mas yog has ntawm no mas yog me tub os, me tub, tab sis mas hnub no kuv has ntxiv has tas me tub hab me ntxhais. Mas yog li no, Vaajtswv txuj lug ntawm no, txuas ntxiv kuv yuav coj peb coj lug nyeem tag nrho tshooj 5 li li os. Kuv yuav coj peb coj lug kawm Vaajtswv txuj lug xwb tsis yog qhuab qha lawm. Kawm Vaajtswv txuj lug, muab Vaajtswv txuj lug coj lug ntuag mej, has tas mej yuav ua mej lub neej zoo li cas lawm. Mas nyob rau ntawm nqai 3 ntawm no nws has li no na: Luag tej quas puj lub qhov ncauj has lug mas qaab zib ib yaam li zib ntaab. Nws nwj mas nplua li pleev roj txiv ntoo. Mas Vaajtswv txuj lug nyob rau ntawm kws Paaj Lug tshooj 5 nqe 3 ntawm no mas ntawm no nws has li no: Tej quas puj, kuv has tas tej quas puj hab tej quas yawg no, tej quas puj lub qhov ncauj has lug mog lug muag, qaab zib ib yaam li zib ntaab hab nws nwj nplua li pleev roj txiv ntoo. Mas txhais tau tas tus quas puj ntawd, tus quas puj, luag puab tus quas puj, luag puab tus quas yawg ntawd nwj koj mas, thaum kws puab nwj mas puab muab puab cov ob ncag pleev puab lub qhov ncauj ntawm no mas puab nwj koj mas nplua quas nteev li lauj. Ua cas yuav mus ntxim txaus sab taag npaum li lauj. Ntxim txaus sab kawg nkaus li li, nws cov lug nws has mas sim neej no mas qaab zib tag tag li. Qaab zib tag tag li, ib yaam li kws thaum kws peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug nyob na, peb yeej xaiv peb cov lug kws qaab zib tshaaj plawg hab peb has lug mog lug muag tshaaj plawg, peb has lug cov zoo tshaaj, peb has peb cov lug zoo tshaaj plawg rau peb tug hluas nkauj los yog rau peb tug hluas nraug li li. Mas Vaajtswv txuj lug ntawm no tas tus nuav Puab tug quas puj no yog puab tug quas yawg ntawm no mas yuav nwj koj, nws cov lug qaab zib mas nws has rau koj mas zoo tag tag li. Has rau koj mas koj lub sab mas qaug lais mas koj yuav xav tas ntuj, ua cas nws zoo tag npaum. Es nws nwj koj los ua cas nws lub qhov ncauj los nplua quas npleev ib yam li kws pleev rog. Ua cas koj yuav mus zoo sab tag npaum es yuav tsis xaav txug tab sis hlo li. Koj tsis xaav txug tas koj yuav taab tom yuav poob rau txuj kev kws ab kev khwv, yuav taab tom yuav poob rau txuj kev kws dab ntxwg nyoog taab tom yuav khi koj tam sim. Koj tsis paub li li. Peb tug quas puj, tug quas puj hab tug quas yawg, koj puas tau nyag thaam ib tug hluas nraug twg? Koj puas tau, peb cov quas yawg puas tau thaam, puas tau nyag thaam ib tug quas puj twg? Mas nyob rau ntawm nqe 4 ntawm no nws has li no, tab sis tom qaab ntawd nws tsis muab dlaab tsi rau koj li no. Nws tsis muab dlaab tsi rau koj li na. Tom qaab li kws 15 nas this ntawd los mas, nws tsis muab dlaab tsi rau koj li, tsuas yog muab kev ab kev dlaws kev mob kev nkeeg rau koj xwb. Tom qaab kws lub sij hawm thaum kws mej sib hlub ntawd ces zoo tag tag li los mas, hnub qub yaa lab pes vog li los mas, ua paa tsis tsheej paa li los mas. Tab sis thaum kws 15 nas this thaum taag nrho ntawd lauj, thaum taag nrho ntawd ntawd lauj, tsuas yog muaj kev ab kev dlaws kev mob kev nkeeg xwb. Lub sij hawm taag nrho ntawd, koj tug quas yawg, koj yuav xaav tas, ab, cas zoo li kws muaj ntsis txob ne yog no lauj. Kuv yog li ntawd, cas zoo li kws muaj ntsis txob ne. Ab, mus ntxuav seb, mus ntxuav taag tuab plag, ab, ua cas muaj ntsis txob ne no lauj. Txawm muab coj lug ntxi saib lawm, ab, puas yog nyob tsam dab tsi ho yog kis mob ne no lauj. Ces thaum ntawd pib txhawj lauj, thaum ntawd pib txhawj los, mas yog li ntawd, koj tug quas puj los tuab yaam na, moog thaam puab tug quas yawg na, moog thaam puab tug quas yawg, nyag thaam puab tug quas yawg, koj twb tsis paub tas puab tug quas yawg kis mob li cas lus. Nrug koj pw taag nrho ces nov txob hab ntag lauj, nov txob hab, moog ntxuav taag, ua cas tseem txob, moog ntxuav taag ua cas tseem txob. Ces thaum ntawd koj xaav txug koj kev, koj txuj kev txhum lawm lauj. Ua cas kuv thaam puab quas puj lawm lauj? Ua cas kuv thaam puab tug quas yawg lawm lauj? Zag nuav kuv kis mob lawm kuv yuav ua cas lauj? Kuv yuav mus nrhav tshuaj nyob tsam kuv nam quas puj paub. Kuv yuav mus nrhav tshuaj nyob tsam kuv tug nam quas yawg paub. Thaum no ntag lauj, ces thaum ntawd ces koj yuav tas kheev lam os ntuj, ua cas kuv yuav lam moog ua li ntawd los? Mas yog cov ntseeg, peb sab ntsuj plig los mob tuab yaam nkaus. Koj sab ntsuj plig ces Vaajtswv tug ntsuj plig ces tawm kag ntawm koj ces zoo li kws peb muab qhauv pub qab na yog, peb muab qhauv pub qab mas peb pheej ntaus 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 cev kom cev tsis txhob lug noj cov qhauv kws ntawm qab ntawd no ntawd na. Thaum peb tawm plawg moog lawm, thaum peb tawm plawg moog ces zoo ib yaam li kws koj ua txuj kev txaug kev txhum ces Vaajtswv tawm plawg ntawm koj lawm ces zoo ib yaam li kws peb zuv cov zuv qab, peb tawm plawg moog ces cev ces dlha nplawg quas nta lug ces muab cov nram qab ces tum cuag dlaab tsi ces cev ces sib puas no. Zoo ib yaam li ntawd ntag los mas. Koj tug quas yawg, koj tug quas puj koj puas tau ua li hov? Yog koj tau saib ib tug quas puj ib tug quas yawg twg koj xaav keev lawm ces kav tsij lug lees txim mog. Kav tsij lug lees txim. Nyob li ntawm nqe 5 nws has li no has tas, txuj kev nws taug yog txuj kev tuag, nws yuav coj koj moog rua tub tuag teb. Ne, puas yog ntawd? Txuj kev tuag ntawd, txuj kev tuag ntawm saab cev nqaij daim tawv vim yog cov kab mob kis ntawd. Nws yuav coj koj moog tub tuag teb vim rua qhov tug quas puj kws muaj quas yawg ntawd nws thaam koj, nws twb muaj tug dlaab kws ua kev nkauj kev nraug nyob huv nws lawm. Thaum kws nws ceev koj ces no cov nam dlaab ntawd lug sib fuas kag koj ces caab loo koj moog rua tub tuag teb. Peb tug nam tsev kws koj nyag moog thaam rua tej quas yawg na. Koj tsis txhob xav tau koj mus lees txim twb yuav rau Vajtswv, Vajtswv zam txim rau koj tias tag tag lawm no los. Koj zam, koj thov Vajtswv zam txim rau koj ces Vajtswv zam txim lawm los mas. Tab sis tus nam dab kev nkauj kev nraug lug ntawm tus quas yawg, lug ntawm tus quas puj no rau koj tseem nyob huv na. Mas yog li ntawd, Vajtswv txoj lus ntawm no xav tas txuj kev kws nws taug yog txuj kev tuag. Nws yuav coj koj moog tub tuag teb. Yog caag peb cov txiv tsev nam tsev, cov nam tsev mas, ok, nyob rau nws nqi 6, kuv rov qab nyeem dua na, nws hais no, nws tsis taug txuj kev kws muaj txuj sa. Nws tsis taug txuj kev kws muaj txuj sa, tab sis nws lam ua neej nyob xwb, nws tsis paub has tas yuav muaj dlaab tsi tshwm sim rau nws, lug rau nws le. Nws tsis paub has tas nws tug ntsuj plig twb nyob huv lawm. Peb cov txiv tsev nam tsev, yog koj tau, yog koj tug quas puj, koj twb tau thaam puab quas yawg lawm. Koj tug quas yawg, peb cov txiv neej, yog koj twb tau thaam luam ib tug quas puj lawm, ces kuv hais rau koj, koj tsuas lam ua neej nyob tam sim no lawm xwb. Koj cav moog pe hawm Vaajtswv, koj muab zais quas ntshis, koj xaav tas koj, nim no kws zais quas ntshis tsis ua ntxiv lawm, tab sis koj tsis tau lees txim rau Vaajtswv, hab tsis tau muaj ib tug ntab tug dlaab kws lug ntawm cov dlaab nkauj nraug, lug ntawm tug quas puj ntawd, rau qhov koj thaam lub quas puj lawm. Ces koj lub nam txiv yog txim, Vaajtswv txuj lug has tas koj lub npe twb nyob rau huv lawm. Koj yuav tsum lees txim rau Vaajtswv hab ib tug yuav tsum tuav Tswv Yexus lub npe ntab tug dlaab ntawd tawm ntawm koj mas koj txhaj le tsis rov qaab moog ua rua lawm. Vaajtswv txuj lug ntawm no tas tug quas puj ntawd na, nws tsis taug, txuj kev kws nws taug na, nws tsis taug txuj kev kws muaj txuj sa na, nws taug txuj kev tuag xwb na, nws xav le kws lug thaam koj vim yog cov dlaab ntawd nyob ntawm nws yuav lug caab koj moog rau tub tuag teb ib yam le kws tug dlaab ntawd caab tug quas puj ntawd lawm na. Mas yog li ntawd nws tsuas lam ua neej nyob lawm xwb na. Peb cov txiv tsev nam tsev, yog koj tau ua no ces koj tsuas lam ua neej nyob lawm xwb mog. Tam sim no koj tsis paub has tas koj tug ntsuj plig twb nyob huv lawm, Vaajtswv txuj lug has li ntawd. Nws tsis paub has tas nws tug ntsuj plig twb nyob huv lawm no na. Vaajtswv txuj lug yeej has li ntawd. Mas yog li ntawd, Vaajtswv txuj lug ntawm no xav le has rau koj tug quas yawg, has rau koj tug quas puj kws koj nyag thaam rau quas puj, nyag thaam rau tug quas yawg. Mloog Vaajtswv txuj lug ntawm no has li no rau koj, me tub los yog me ntxhais, nim no koj cia li mloog kuv has, hab tsis txhob muab kuv tej lug ib lug lug pov tseg li. Cia li tsiv tawm ntawm tug quas puj kws has taag lug nuav, tsis txhob moog ze nws lub qhov rooj hlo li lawm. Mas yog piv xam has tas yog peb lub, yog kws nim no peb lub tsev, peb yeej koom tuab txuj kev peb moog ncaaj, los thaum kws peb moog ncaaj nws lub vaaj lub tsev ces peb ua txuj pum noog laj noog lus ib yaam tim tej, peb ua txuj pum me qaab me npua tsha tom tej, peb ua txuj pum tuab neeg taug kev tom tej, peb ua txuj pum luag tej laj tej teb nyob tom tej, es peb tsis txhob saib rov qaab moog rua nws lub tsev nws lub qhov rooj ib zag hlo li lawm mas. Rau qhov Vaajtswv txuj lug ntawm no yeej tas me tub, los yog kuv tas me ntxhais, kuv ntxiv me ntxhais, nws nuav koj cia li noog kuv has hab tsis txhob muab tej lug ib lug lug tso pov tseg li. Cia li tsiv tawm ntawm tej quas puj kws has taag lug nuav tsis txhob moog ze nws lub qhov rooj hlo li. Koj tug nam tsev, koj tug txiv tsev, tam sim no koj puas xaav tas, Vaajtswv, kuv yuav ua li koj has ntag lauj. Kuv yuav mloog koj lug, koj txuj lug ntawm no yog rab nrauj tsoo kuv taub hau ntag, koj txuj lug ntawm no has tas koj puas hnov na no ntag, es koj yuav tas Vaajtswv kuv hnov lawm, kuv ua kag li kws koj has. Mas yog li ntawd, nqe 9 ntawm no nws has li ntawd, yog koj tsis ua zoo, lwm tug yuav tau txais koj lub meej, hab koj yuav tuag thaum koj tseem hluas, cuag tej tuab neeg kws tsis muaj kev tab ncuab txhais teg. Vaajtswv txwj laug tas, yog koj ua tsis zoo, lwm tug yuav tau txais koj lub meej. Koj puas to taub qhov no? Yog koj tsis ua zoo, lwm tug yuav tau txais koj lub meej mom. Koj lub meej mom yog li no, koj mus tham lus quas puj, ces koj tsev tuab neeg yuav tas, o, me tub, koj txiv mus tham puab nom quas puj lawm. Yuav has rua koj tug quas puj has tas, nam, koj ua caag koj nam quas, koj tsis hlub koj nam quas yawg li caag, koj nam quas yawg yuav mus tham puab nam quas puj es puab muab txhom tau tod na. Cov kwv tij neej tsaa los puab yuav tau rig, cov kwv tij los yuav tau rig lub nam npe phem kws puab tug kwv tij, puab tug tub tug kiv moog tham kws puab tug quas puj tod na. Pawg ntseeg yuav tau rig lub nam npe phem kws pawg ntseeg muab ib nam tswv cuab zoo li koj mus tham puab tug quas puj tod na. Pawg ntseeg hab koj tej me tub me nyuam yuav tau rig lub nam npe phem kws koj yog tug quas puj koj mus tham puab tug quas yawg tod na. Vaajtswv txwj laug ntawd has ntawm no yog has li ntawd hov. Mas yog li ntawd, Vaajtswv txwj laug ntawm no tas, no kws hab koj yuav tuag thaum kws koj tseem hluas, cuag tej tuab neeg kws tsis muaj kev tab ncuab txhais teg. Puab tug quas yawg tua, puab tug quas yawg yuav muab koj nyag tua. Puab tug quas puj yuav muab koj nyag tua. Puab yuav tso khawv koob rua koj. Puab tso khawv koob tua koj kuv koj tuag. Mas yog li ntawd yuav muaj tuab neeg sab nrau pum koj phem dlhau hov lawm ces puab yuav nrhav ib tug tuab neeg sab nrau tua koj tuag. Mas yog li ntawd koj yuav tuag thaum kws koj hluas hluas mas. Koj yuav tuag thaum kws koj hluas hluas hab koj sab ntsuj plig los tuag thaum kws koj hluas hluas li lawm. Nyob ntawm nqe 10 ntawm no nws has li no, hab luag yuav tuaj txeeb koj tej qhov txhua chaw, hab tej kws koj khwv tau lug yuav poob moog ua luag tug. Koj raug plaub raug ntug, luag tuaj has plaub has ntug, koj poob nyaj poob txaj, koj tsis muaj nyaj them ces luag yuav tuaj txeeb koj tej vaaj tej tsev tej laj tej teb. Thaum kws koj tuag lawm ces luag yuav has tas thaaj teb no yog kuv le, thaaj av no yog kuv le ces luag yuav tuaj txeeb. Koj tej kwv tej tij neej, koj tej neej tej tsav ces yuav tuaj faib cov khoom has tas kuv peb tug tub tuag lawm ces peb tug tub khwv tau yaam no yaam no yaam no tseg ca ces peb yuav tuaj coj peb cov. Koj tug quas puj yog koj tuag lawm ces koj cov neej tsaa ces yuav tuaj txeeb has tas cov no cov no yog peb tug ntxhais le hab peb yuav coj mus. Ces puab yuav tuaj txeeb lawm a. Puas yog li ntawd? Ces puab yuav tuaj txeeb coj mus ua puab tug lawm le. Ces koj lub nam neej dhau lug ces tsis muaj nuj nqis. Koj lub nam neej, koj lub nam meej mom dhau lug ces yuav poob mus rua me nyuam peb los plaub tam ces puab yuav tau ris txuj nam kev txaj muag tas thaum peb puj los yog peb yawm tau ua txuj nam kev txaug kev txhum ntawd. Puas paub? Mas yog li ntawd nqe 11 ntawm no tas koj yuav pw, koj yuav pw quaj tsaa ua, koj yuav pw quaj tsaa luam sau lub txaaj kws yog txuj kev tuag, kaas yuav muab koj cev nqaj noj taag. Ntawm no muaj ob ntsab lub ntsab lug. Thawj thawj qhov nuav ntawm no mas yog koj yuav pw tsaa quas luam ntawm koj lub txaaj ntawm cev nqaj ntawm koj na. Mas koj yuav quaj, koj mus nrhav tshuaj rau qhov cov nam dlaab nyob huv koj ne, koj yuav mus nrhav tshuaj muab coj lug noj yam zoo ib pluag ob pluag ua caag ob nub peb nub rov qaab mab rau. Kuv tau thov Vaajtswv mas zoo zoo no, muaj ib tug quas puj, muaj ib tug quas yawg, nwg muaj mob, nwg qhov chaw xis, ces nrhav tshuaj le caag los tsis zoo, nrhav tshuaj le caag los tsis zoo. Ces puab hu tuaj kom kuv thov Vaajtswv, kuv tuav Tswv Yexus lub npe nug has tas tug dlaab mob kas ceem, los yog tus rab mob chaw xim, koj yog leej twg? No ces nws mam has tas, kuv yog nws txiv no ntag. Ces kuv mam nug tas yog vim li cas koj xa los nyob tau huv nws? Ces nws mam qha tas vim yog kuv tus tub ntawm no nws saib tsis taus kuv na. Ces kuv nug tas nws saib tsis taus koj li cas? No ces tus tub mam tas, kuv tab tom ho haus yeeb na, kuv tus tub pum lug pum kuv qhov yeeb ces kuv tus tub ca le kws ntsab loo kuv qhov yeeb ces caij muab pov huv av, nws xuas kuv taw xuab kag cov na, kuv qhov yeeb na, nws no kuv qhov yeeb no ces ca le kws tsis tau haus ces kuv tus tub sab ces kuv cov quaj quaj ces kuv xav tuag, kuv tuag moo lawm. No ces kuv xav nug tus tub has tas, puas yog li ntawd tag? Tus tub tas yog los mas txwj laug. Peb txiv ho haus yeeb, peb txiv quav yam mab, peb muab coj nws coj mus thum, tab sis mas thum tau ces coj lug ces kuv yeej has kuv txiv tas kuv txiv koj tsis txhob, nim no koj tsis txhob haus yeeb lawm ces kuv txiv kuj, nim no kuj leeg hab. Ces npaum no peb pheej mus teb tab kuv txiv pheej nyob ua caag kuv txiv ho tseem tsis tau muaj zug. Ces muaj ib hnub na kuv lug saib, kuv lug no has kuv pum kuv txiv tab tom ho haus yeeb, kuv xav le kws muab nws qhov yeeb muab tshua nta, kuv xav tshev taw tig nkaus rau kuv txiv, kuv xav muab qhov yeeb no pov kag rau huv av, kuv muab tsuj kag ces yeej muaj tseeb. Ces kuv xav nug tus tub ntawd txiv has tas, yog vim li cas koj ho ua tau tus tub ntawd nws muaj mob? Leej txiv tas vim yog nws, tus leej txiv nws ua rau puab ib tug ntxhais nrag muaj mob, ces nws xav tshoov nws tus tub kuas mus nyam tus ntxhais nrag. Thaum kws nws mus tham puab tus ntxhais nrag nws txawj kis mob kag. Qhov kws kuv ua li ntawd kuas nws kis mob nrag nws xav le kws tsis paub tas kuv tsis txaus kuv tus tub. Peb saib na, rab ntub nyoog teg dlej teg nuv kws yog peb tsis ceev paj, no kws teg dlej teg nuv kws peb mus tham ib leej tug twg quas puj, peb mus tham ib leej tug twg tus quas yawg, peb muaj mob ces twb yog rab ntub nyoog twb npaaj teb ntawd tog tuab si rau peb lawm. Yog peb, no kws peb txhaj li kws quaj caa quas luam saum lub txaj, yog li ntawd ces peb nrhav tshuaj npaum li cas coj lug noj los ces zoo li kws zoo ib ob pluag tom qab no rov qab mob dlua, tom qab no rov qab mob dlua lawm. Vaajtswv txuj lug no tseem has txuas ntxiv has tas, kaas yuav muab nwg cev nqaj noj taag. Cov kaas ntawd yuav muab nwg qhov chaw xis noj hab thaum kws nwg taag txuj sa moog rua tub tuag teb lawm, cov nam kaas luaj npaum npua qhuav yuav lug noj nwg cev nqaj tsaim tawv, yuav lug noj nwg sab ntsuj plig cev nqaj tsaim tawv. Mas yog li ntawd, Vaajtswv txuj lug ntawm nqe 12 ntawm no nws xav li has tas, ces koj yuav has tas, ces thaum ntawd lauj, thaum ntawd ces koj xaav txug ces koj li mam xaav has li kws Vaajtswv txuj lug ntawm no has nws has na. Koj li mam has tas, ces koj yuav has tas vim li cas kuv yuav tsis noog luag tej lug puab qha? Vim li cas kuv tsis ca luag qhuab ntuag kuv? Kuv tsis noog tej lug kws tus xib fwb qha, kuv tsis quav ntsej tej lug qha ntawd li, hab tuab plag ntshis kuv ca li raug kev txaj muag tab meeg tej tuab neeg suav dlawg. Thaum ntawd lauj, thaum ntawd ces koj yuav li mam lug nyob ces koj pw sau txaj ces koj lub kua muag ces li mam sib quas lais. Koj lub qhov muag, koj lub me kua muag ces li mam sib quas lais tas ntuj Vaajtswv, mas ntshe nws ib ke xaav ib ke seev ib ke quaj ib lug, cov kua muag ib ke lug. Nws yuav tas Vaajtswv, kuv tus quas puj, kuv tus quas yawg, kuv nam hab kuv txiv, ua cas thaum es mej has kuv npaum li ntawd cas kuv yuav tsis quav ntsej mej cov lug li li? Ua cas nab hnub nwg nuav es kuv yuav tuag quas tag, kuv yuav tuag ces kuv sab ntsuj plig yuav raug poob mus rau hauv lub ntuj tawg hab? Peb cov txiv tsev nam tsev, yog koj leej twg tau ua zais quas ntshis li no ces lees rau Vaajtswv mas. Lees rau Vaajtswv, hnub no yog hnub kws koj yuav dim os. Mas yog li ntawd, Vaajtswv txuj lug has txuas ntxiv ntawm kws nqe 15 ntawm no, koj yuav tsum ncaj ncees rau koj tus quas puj hab hlub nwg tuab leeg xwb. Koj puas ncaj ncees rau koj tus quas puj? Kuv rau koj, koj tus quas puj, koj yuav moog qhov twg los koj xaav tas kuv tus quas puj nyob ntawm kuv ib sab. Koj tus quas puj koj yuav moog rau qhov twg koj xaav tas kuv tus quas yawg nyob ntawm kuv ib sab lawm no. Kuv yog, kuv hlub nwg, kuv nyam nwg, kuv xav le kws yuav kuv tus quas puj, kuv xav le kws yuav kuv tus quas yawg. Kuv yuav tsum ncaj ncees, ncaj ncees tag tag. Txuas ntxiv na, mas txuas ntxiv moog, Vaajtswv txuj lug nyob rau ntawm nqe 16 ntawm nws tas, tej miv nyuas kws koj moog thaam lwm tug quas puj muaj yuav zoo yuav tsis zoo rau koj. Koj tej miv nyuas kws koj moog thaam lwm tug quas puj muaj yuav tsis zoo rau koj na. Mas yog li no, koj muaj ib paab niam miv nyuas, zoo li kuv kuj tsis muaj tug txawj ntse pes tsawg, tab sis tug kws koj mus tso rau puab muaj na, tug ntawd yuav caj nom caj tswv. Yuav caj nom caj tswv, ua caag lwm hnub koj cov miv nyuas ua caag tug twg yog tug, ua caag tug kws tom tawv ncauj koj has tsis tau, ua caag puab tug nyuas tod ca le kws zoo nraug, kawm ntawv los kawm ntawv tau zoo, caj nom caj tswv li lawm. Vaajtswv txuj lug ntawm no xav le has tas tej miv nyuas kws koj moog thaam lwm tug quas puj muaj yuav tsis zoo rau koj. Ces npam no, nqe 17 ntawm nws tas tsim nyog ca koj tej miv nyuas ntawd luj hlub lug paab koj, tsis yog tso rau luag qhuas. Mas yog ntawd koj tsis txhob ua txuj kev txhaum kev txhum ntxiv mog. Koj ca le kws muab rau koj quas puj tag nrho. Koj cov miv nyuas, nwg xav le kws yuav hlub koj. Tug miv nyuas kws koj muab tso mus rau tod, nwg xav le kws tsis muaj kev tu sab, rau qhov tug miv nyuas tod nwg yuav has tas, nwg yuav has rau nwg nam tas kuv nam, es yog li ntawd ne, muaj kuv, kuv txiv nyob qhov twg? Lwm hnub tej zaum tug quas puj ntawd ho twb mus yuav quas yawg lawm, twb mus yuav quas yawg li mas muaj tug miv nyuas ntawd lawm, ces tug quas yawg ntawd yuav tsis hlub tug miv nyuas tsaub ntawd, ces tug quas yawg no naj hnub tshev tom nws miv nyuas tsaub. Tug miv nyuas tub ntawd nws yuav tas kuv nam, tug nuav ntshe yuav tsis yog kuv txiv. Koj has tas yog, tab sis tug nuav tsis yog, rau qhov nws naj hnub tshev kuv. Es kuv txiv ne nyob qhov twg? Koj qha kuv, kuv yuav mus nrhav kuv txiv. Thaum ntawd lauj, koj tug miv nyuas kws koj muab tso rau puab lawm yuav quaj quas ntsuag vim yog koj tsis txim txaj koj muab tug miv nyuas no coj mus tso rau puab. Mas yog li ntawd, nqe 18 ntawm no tas, koj cia li txaus sab rau tus quas puj hab nrhav kev zoo sab nrug tus hluas nkauj kws koj yuav thaum kws koj tseem hluas. Hais li ntawd, nws zoo nkauj hab ntxim hlub ib yam li tus nyuam xyuas hmo lwj. Ca nws lub xub ndlag ua chaw suv sab rau koj, ca nws txuj kev hlub nyob puag ncig koj. Thaum kws koj, li puas tas kuv has na, thaum kws koj toj taij koj, koj tus me hluas nkauj, koj tus me hluas nkauj kaam kaam kag tas, puag los puag los mas tab sis txhob ua li caag mog, puag xwb os no na. Koj puag loo mas ua caag koj hnub qub ya lab quas vog es caag koj yuav mus zoo zoo sab taag sim neej li le. Ua caag koj txuj kev kws zoo sab ntawd yog thaum kws koj tseem ua nkauj ua nraug nyab nyob caag tsis zoo lawm. Naj hnub nim no koj pw, koj lug txug koj pw koj tig ib sab, koj tus quas puj, koj tus quas yawg, nws koj nrug koj tus quas yawg pw koj tig koj rau ib sab, mej tso ob lub nam pob tw lug sib npuab lawm xwb. Es yog vim ua caag? Yog vim ua caag kws koj yuav tsis hlub koj tus quas puj? Yog vim ua caag koj yuav tsis hlub koj tus quas yawg li kws thaum kws mej tseem ua nkauj ua nraug nyob lawm xwb? Thaum koj twb nyam koj tus quas puj ua luaj li, thaum koj twb nyam koj tus hluas nraug ua luaj li, nam txiv tsis pub mas yuav noj tshuaj tuag li na. Ua caag nws nuav tsis yog tus hov lawm? Ca li kws rov qaab mus hlub nwg mas, naj hnub nim no koj saib koj tus quas puj tam sim koj saib, koj saib koj tus quas yawg tam sim ntawm koj saib, nwg puas, tus quas yawg, koj saib koj tus quas puj, nwg puas tseem yog koj tus me hluas nkauj puag thaum ub es koj nyam nyam koj ua zaaj ua ntxeev mus zuv tsheej tag hmo tsis pub leej twg tuaj tham kag na? Koj tus hluas nkauj ib nyuag ntxhi rau ib tug nyuag hluas nraug twg mas koj mus ti nkaus mas koj tse los tse npaws los npaws, koj tshev koj ywg los ywg. Ua caag nwg nuav koj tsis ua li hov lawm? Koj tus quas puj ntawd tseem yog tus koj, tseem yog koj tus me hluas nkauj puag thaum ub mog. Tus nam tsev koj saib koj tus quas yawg saib, koj tus quas yawg tam sim no nws puas tseem yog koj tus me hluas nraug thaud na? Yeej tseem yog tus thaud os, tab sis nws hnov laug lawm xwb. Tseem yog tus thaud tus kws koj ca nws puag rau koj ua rau koj hnub qub yas lab quas vog hab na, tseem yog tus ntawd li na. Ua cas koj tsis ua zoo rau koj tus quas yawg na? Mas yog ntawd, nws zoo nkauj los kuv has tas zoo nraug hab, zoo ib yam li kws tus yawg Xyuas Npog Lwj. Ca nws lub xub nlag ua chaw suv sab rau koj, ca nws txuj kev hlub nyob puag ncig koj. Thaum kws koj puag nws, koj xaav koj puag nws, koj xaav has tas nws yog koj tus me hluas nraug puag thaum ub uas koj nyav puag. Koj tsis txhob xaav has tas kuv puag kuv tus quas yawg na, nws quas nram tsawg tsawg taug kuv, tshev tshev taug kuv, koj txhob xaav ntawd mas. Koj puag koj xaav tas, o, kuv tus me hluas nkauj, thaum kws kuv puag nrhiav koj caag kuv puag zoo sab tag npaum li. Koj puag koj tus quas yawg los koj xaav tas, kuv tus quas yawg, ua caag thaum kws kuv puag nkaus koj, kuv ca koj puag nkaus kuv mas ua caag yuav kuv zoo sab tag npaum. Es xaav txug thaum hluas xwb mas. Es peb Moob muaj ib zaaj lug txaj has li nuav, peb Moob muaj ib zaaj lug txaj, me nam leej ntxhais, ca koj hab zoo phem los koj hab kuv wb twb tau lug sib txis ua txij ua nkawm tav nuav laug quas rug li nuav. Es ca koj hab kuv wb tsis txhob xaav txug wb lub neej laug nuav, ca wb xaav txug wb lub neej hluas hluas puag thaum ub. Es kuv nwj koj npaum li caag los tsis tsw, koj nas kuv npaum li caag los tsis dluav, es ca wb moog ua lub neej sib sib hlub saib puas yuav zoo li kws peb Moob yav ntuj puag thaum ub moog tuaj caav lawm kaug ntxhuav. Me nam leej ntxhais, ca koj hab kuv tsis txhob xaav txug wb lub neej laug nuav, es ca koj hab kuv wb xaav txug wb lub neej hluas hluas puag thaum ub. Es kuv nas koj luaj twg los nim tsis dluav, koj nas kuv, koj nwj kuv npaum li caag los nim tsis tsw. Ca wb li mam moog ua lub neej sib sib hlub es saib puas yuav zoo li kws peb Moob yav ntuj puag thaum ub moog tuaj caav los kaug ntxhw na. Mas yog li ntawd nrhav kev zoo sab rau nwg, koj puag nwg moog qhov twg, nim no kws moog qhov twg, koj tuav teg quas rawv mas, koj tuav teg quas rawv, koj mus dhau ntawm tej tug tuab neeg kws luas saib koj, luas saib li caag no puam chawj los mas, es koj yuav mus txaj muag dab tsi na? Koj yuav tau tej yam dlaab tsi koj muab tev, piv xam tas yuav tau ib lub me txiv tsawb, koj muab tev, muab rau nws noj ib kaug, koj ho noj ib kaug, koj noj ib kaug tas koj muab cev nws noj ib kaug, mus qhov twg tuav teg quas rawv mas. Luas pum koj luas yuav tau ob nas this ntau ntuj, ua cas nim xu sab ua luaj. Tab sis dhau kawg ntawd ces luas yuav xaav li nuav los, luas yuav xaav tas, ab, kuv nam quas yawg es tib si hlub kuv, moog qhov twg nws nim ua ntej ua nrai, ua caag kuv ua qaab los nws nim tsis paub tog kuv. Ua caag puab ob nam txiv ntawd zoo li kws tuaj zag twg los kuv saib es nim tuav teg quas rawv, koj ha lug rau kuv los nim ha lug quas ntxhi, kuv ha lug rau koj los nim ha lug quas nyaav. Ua caag nim zoo tag npaum, kheev kuv tus quas yawg lam hlub kuv npaum li hov mas. Caag peb ob nam txiv tsis ua tus cwj pwm rau luas lwm tus xyum. Es yog thaum kws puab xyum ces yog puab pum koj li ntawd ces puab muab puab mus xyum, tug nrad los xyum, tug pem los xyum, tug tod los xyum, ces ua ua ces lwm hnub suav dlawg ca le kws xyum sib hlub li ntawd, ces vim yog meb ob nam txiv kws txawj ua tus nam cwj pwm zoo li ntawd rau puab xyum. Es tsis txhob yog ua tus nam cwj pwm es puab tho meb tho vaaj tho tsev tsuas hnov lub nam suab nthe cuag tsag li xwb xwb, txhob li ntawd. Mas yog li ntawd txuas ntxiv moog ntawm nqai 20 ntawm no nws has li no: Me tub, vim li caag koj moog hlub dlua lwm tus quas puj lawm? Vim li caag koj moog nyam rua lwm tus quas puj lub xub nlag? Tus Tswv pum txhua yaam kws koj ua, koj moog qhov twg los nws yeej saib ntsoov koj ntag lauj. Peb cov quas puj peb cov quas yawg, koj tsis txhob xaav has tas, nim no kws Vaajtswv tsis nrug nraim koj, yug yuav tsis pum koj ntawd no los? Koj xaav tas koj moog, koj saib saib tom tej, tsis muaj tuab neeg ces koj tha ceev ceev moog rau koj txuj kev lawm. Koj xaav tas koj ua li ntawd ntshe Vaajtswv yuav tsis pum koj ntawd los? Nyob ntawm nqe 21 ntawm no nws hais li no tias, tus Tswv pum txhua yam kws koj ua, koj moog qhov twg los nws yeej saib ntsoov koj no na. Mas yog ntawd Vaajtswv tug tim tswv mas yuav muab ib phau ntawv os, yuav muab ib phau ntawv tas saib os, saib mus leej ntawm no nws moog na, nws moog txug qhov no, nws moog, nws nyag nws tug quas puj qhov nyuam nyaj coj mus yuav ib yaam khoom no coj mus puab rau nws, rau kws puab ntawm quas puj ntawd ces nws muab sau tab sis nws muab sau ces tug tim tswv nrug koj quas nraim, nrug koj quas nraim moog ces meb sib dlees le caag meb ua le caag tug tim tswv pum tag nrho tab sis. Rau qhov los tsis yog kuv has, rau qhov Vaajtswv txuj lug ntawm no yeej has ne, Vaajtswv txuj lug ntawm no yeej has tas tus Tswv pum txhua yaam kws koj ua no ne. Puas yog mas? Koj moog qhov twg los nws yeej saib ntsoov koj no ne. Yeej has le ntawd, peb cov txiv tsev nam tsev, tam sim no yog koj twb mus dleev puab tug quas yawg, tam sim no yog koj tug quas yawg koj twb mus dleev puab tug quas puj ces Vaajtswv saib quas ntsoov ces koj, ces thaum kws koj yuav dleev na, thaum kws koj puab yuav muab puab lub cev rau koj na ces koj xav ntsoov tas, ub, Vaajtswv tug tim tswv saib quas ntsoov kuv, tsis kam tsis kam, sawv tsees lug ces thov Vaajtswv zam txim ces koj tsa lug lawm. Puas yog le hov? Vaajtswv tug tim tswv saib quas ntsoov koj na. Mas yog le ntawd, txhob ua lawm na, txhob ua lawm, txhob nyag ua lawm, txhob nyag saib maiv lawm, txhob tham huv maiv lawm. Nqe 22 nws has le nuav tas, cov tuab neeg sab phem tej kev txhum yog lub vuj hlua ntaag. Nws txuj kev txhum ua lub vuj hlua rov, nws txuj kev txhum ua lub vaag rov khwb nws. Nws tuag rau qhov nws tswj tsis tau nws lub sab, nws txuj kev ruag yuav xaa nws moog rua huv lub qhov ntxa. Puas yog le ntawd? Nws txuj kev ruag yuav xaa nws moog rua huv lub qhov ntxa. Koj tug nam tsev tam sim no koj tseem muaj sij hawm, koj tseem yuav moog raws txuj nam kev ruag los, los koj yuav tig lug rua tug kws, nim no kws ntse. Mas yog le ntawd, peb cov ntseeg, kuv xaus rau nqe 3 nqe Vaaj Lug Kub ntawm no nws has le no, Yauhas tshooj 9 nqe 31 ntawm no xav le tas, peb paub has tas Vaajtswv yeej tsis noog cov tuab neeg txhum tej lug, nws tsuas noog cov tuab neeg kws hwm nws hab ua lawv le kws nws txuj lug xwb. Meb ob nam txiv meb yuav thov Vaajtswv, meb ua txuj kev txhaum kev txhum meb yuav thov Vaajtswv npaum le caag Vaajtswv tsis teb le. Vaajtswv yeej tsis teb vim rau qhov txuj nam kev txhaum kev txhum ntawd txuj lug ntawd rau qhov kuv tsis has meb na, tsis yog kuv tug tshaaj tuam no has na. Vaajtswv has tas, peb paub has tas Vaajtswv yeej tsis noog cov tuab neeg txhum tej lug le. Nws tsuas noog cov tuab neeg kws hwm nws hab ua lawv le nws tej lug xwb. Yog le ntawd koj yuav tsum lug leeg koj cov kev txhum tag nrho Vaajtswv. Ntawm Yaxayas tshooj 59 nqe 1 ntawm no nws tas, tsis txhob xaav has tas tus Tswv txhais npaab tuab lug xaj paab tsis tau mej cim lossis nws lag ntseg lawm, nws xaj tsis nov mej tej lug thov. Twb yog vim mej tej kev txhum nws xaj tsis nov mej tej lug thov. Thaum mej pe hawm Vaajtswv mej tej kev txhum quas mej hab Vaajtswv lawm. Txhais tau tas peb koj muaj txhum, ces koj yuav moog pe hawm Vaajtswv lug los koj nam cwj pwm yeej ntsoov le qub le. Koj yuav moog pe hawm Vaajtswv mas koj tsaug ncaws nruj nrig, koj xav mus rau koj tej nyuag, nim no kev ua nkauj ua nraug, koj pheej nyag saib maiv saib nyob tsam tsis koj tus hlub xaa xuv tuaj roob tshis rau koj xwb. Koj lub pob ntseg no tsis nov le. Yog ces txuj nam kev txhaum kev txhum ntawd quas koj hab Vaajtswv lawm. Koj txuj nam kev ntseeg tuag lawm. Koj txhaj le kws txuj kev ntseeg txhaj le kws tsis luj hlub le. Mas yog ntawd ntawm Mathais tshooj kws 5 nqe 48 ntawm no nws has le no has tas, yog le ntawd, mej yuav tsum ua zoo kawg nkaus ib yam le mej leej txiv tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej nws yog tus zoo kawg nkaus. Tus txiv tsev, tus nam tsev, yog koj yeej yog tus kws zoo tag tag, yog koj yog tus kws ncaj ncees rau koj tus quas yawg, yog koj yog tus kws ncaj ncees rau koj tus quas puj, ces txuj lug ntawm no tsis raug koj. Tab sis yog txuj lug ntawm no, yog txuj lug ntawm no yog raug koj, ces ca lug leeg txim os, lug leeg txim rau Vaajtswv. Yog li ntawd, es peb yuav tsum ua lub neej zoo tag tag, rau qhov Vajtswv txoj lus ntawm no yeej has tas yog li ntawd mej yuav tsum ua zoo kawg nkaus ib yam li mej leej txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej nws yog tus zoo kawg nkaus. Hais li ntawd, mas yog li ntawd peb cov nam tsev, peb cov txiv tsev, yog koj tus puas yawg hab koj tus puas puj, leej twg tau saib maiv, tau tham maiv, tau nyag nyam ib tug Moob, ib tug hluas nraug, tau nyag nyam lug puab ib tug quas puj, puab ib tug quas yawg puv maiv lawm, hab koj twb yeej tau nrug tau tham lawm no ces koj tug caug ntawm koj, kuv coj koj lug leeg. Koj has lawv kuv qaab, tsis muaj leej twg pum koj li, koj nyob koj ib qho, koj muab lub maiv tua, koj muab lub maiv tua kom txhob nov koj lub suab, es tsuas koj nov kuv lub suab xwb, rau qhov yog koj, yog puab, yog peb suav dlawg nov koj lub suab ces tej zag koj yuav txaj muag. Ces cas koj nov, tsis txhob muab koj lub maiv qheb na, es koj leeg koj txhua caug ntawm koj, es kuv coj koj lug leeg na, coj koj lug leeg, tsis has tus quas puj, tsis has tus quas yawg, kuv coj koj lug leeg os. Koj txhua caug. Hallelujah, amen. Ces yog no ces koj has lawv kuv qab na, koj has lawv kuv qab. Tswv Yexus, kuv ua koj tsaug, koj txuj lug nub no tau qha kuv txuj kev txhum rau kuv. Kuv lub neej yaav dlhau lug lawm. Kuv tau ua zais ntshis tsis pub leej twg paub, tab sis koj txuj lug ntawm nuav tau qha has tas koj yeej pum txhua yaam kws peb ua. Kuv tau txhum lawm lauj. Kuv tau tawm tsaam kuv tug txwj nkawm lawm lauj. Kuv lug txug caug ntawm koj lub xub nrag, thov koj zaam txim rau kuv. Txij hnub no moog, kuv yuav tig nraub qaum ua kuv txuj kev txhum. Kuv tig xub nrag caum Tswv Yexus koj qaab. Kuv muab kuv lub nra nyaav nyaav muab hle hlo rua ntawm Tswv Yexus koj tus ntoo khaub lig. Koj yuav muab kuv cov nam kev txhum muab ntsa rua sau koj tus ntoo khaub lig. Kuv yuav aub koj lub nra sib sib xwb. Tswv Yexus, kuv ua koj tsaug. Thov koj ntxuav kuv rab huv si tam sim no. Kuv rov qaab qheb kuv lub nkauj plawv lug txais yuav Tswv Yexus koj lug nyob huv kuv lub nkauj plawv nuav, ua kuv tug Vaajtswv rua. Tam sim nuav kuv yog koj tug me nyuam lawm, koj yog kuv tug Vaajtswv rua lawm. Tswv Yexus, kuv ua koj tsaug. Tam sim nuav kuv tsim plawg lawm. Tswv Yexus, kuv ua koj tsaug. Amees. Ces mej nyob twj ywm ntawm koj, mej tsis txhob rawm sawv os. Mej tsis txhob rawm sawv, kuv thov Vaajtswv rua koj na. Koj kav tsij txhua caug twj ywm ntawm koj, koj tsis txhob rawm sawv, kuv thov Vaajtswv rua koj. Lug ntawm Yexus Khetos lub npe, tug nyuas rab ntxwg nyoog kws ntxaj tug tuab neeg ntawm nuav, ntxaj Vaajtswv tug me nyuam ntawm nuav coj mus ua kev txaug kev txhum na. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe khib koj kag, cab koj tawm plawg ntawm tug tuab neeg ntawm no, tawm plawg ntawm tug txiv, tawm plawg ntawm Vaajtswv tug me nyuam ntawm no, cab tawm plawg muab pov rua lub nam ntuj tawg tag nrho tam sim no. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe khib kag nyuas rab zaj, khib kag nyuas rab, tej nyuas rab pub ntxoog, txhua yaam nyuas rab neeb, txhua yaam rab neeb, txhua yaam rab kev nkauj kev nraug, rab tu raab saib, rab lab qaab, raab saib, raab nam nrhav, taab ua kev nkauj kev nraug, kuv tuav Tswv Yexus lub npe khib peb txhua tus caab tawm tag nrho, muab pov rau lub nam ntuj tawg tam sim no. Lug ntawm Yexus Khetos lub npe, kuv tuav Tswv Yexus lub npe tso kag tus tuab neeg ntawm no rim plaws ntawm dab li nyoog lub hwj chim tam sim no lawm. Lug ntawm Yexus Khetos lub npe tus tuab neeg no zoo tag nrho tab sis rim plaws lawm. Tswv Yexus, kuv ua koj tsaug. Kuv txhob tuav Tswv Yexus lub npe tsaa tus tuab neeg ntawm no sawv tsees lug ntawm Yexus Khetos koj lub npe. Amees. Koj sawv. Zoo sab ntau kws kuv, nws no kws tau ntsib me li ko xwb os.